Nino me aparabicel, Carolok i kom ngom. Lapur ocoyo kodi mere. Kodi mogo okir i nget yo ka ma luwot onyono obalo woko, dok winyi bene ocamo niweng. Mogo okir i kom pata, gutwi maber ento guner woko pien pii pe oromo ngom. Mogo ki i dye okuto, ci okuto odiyogi, guran ata. Mogo okir i ngom maber, gudongo gunyako nyiggi miya ki miya. Rwoda, pingo kare ducu ibolo carolok keken tekke lwak tye dwong? Ngec me mung me ker pa Lubanga dong gityeko miyo botwu. Ento jo mukene gimiyogi i carolok, wek ka guneno pe guniang, dok ka guwinyo pe guniang. Carolok gonye kit man. Kodi aye lok pa Lubanga. Kodi muki i nget yo ocung pi jo ma winyo. Ento Catan bino ci kwanyo lok man woko ki i cwinygi wek pe guye dok pe gularre. Kodi mupoto i pata cung pi jo ma winyo lok dok gijolo ki yomcwiny, ento lwetgi pe. Giye pi kare manok, ento i kare me omo cwiny, gipoto woko. Mupoto i kin okuto cung pi ma winyo, ento par ki lonyo ki kuc me lobo-ni diyogi woko, nyiggi pe cek maber. Kodi mupoto i ngom maber cung pi jo ma winyo lok ci gigwoko i cwinygi maber mupye dok mamwol, ci gikanyo ginyako nyiggi. Cwinya mono obedo ngom mene tin? Ngo ma genga bedo ngom ma en mit ni abedi? Ngo ma myero atim wek amedde ki nyako nyig?